Dihamu amang inang nahinaolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Taparade be marohatta di adopani debata. Marende maita sian bukuende nomor 3 ayat 1 do 2. Sus
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugaku tuhamu, guruhon hamu masianau, aina labok doau, jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akaulau ni si bolisi, say padungo mahami marhite-hite tod di nabadiay, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahatro di ujung, jala asa mardame hami, saleleng di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita. Tangihon hamuma patik ni debata dohot lapatanna, patik paduahon, dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioloan, dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tugana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang upuhan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan homitan, atong rap mangido gogo mahita tu amata debata, lao mangulahon patiknai, rap mahitamadok. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
tapauduk marohata, tatopoti madosata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, parasi roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami, nagodangi di jolom. Tatap hami marhi tehite asini roham, jala se sama dosa nami saluhutna. Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tabegema hatani debata taringot tu hasesani dosata. ICB mangaluhon akana pinilit ni debata, debatado mamitori. Isedo namadabu uhum hamagoan, Yesus Kristus do naung mate, alay dadaholani, naung mulak mangoludo, jala disiamuni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon mani debata na di Gijang. Amen. Hatani debata nagabe epistel dihita di bagasan mingguon ima natar surat di 5 Musa bindu 30 ayat 24 sahat tu ayat 20 sia tajahama mar soring-soring jala taringot tu aser ninnado gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu aka anak na asing ikon halomuan ni aka hanggi ibana jala di sornopon pakna tu bagasan miak. Dangadong nanggosada tu doson debata ale bangsona tigor marsihudul ibana di atas langit mabain haluaon tuho jala di atas obun pargijang jumujung habal gaon. Jadi mar sonang-sonang ma Israel maringan sasadasa saya manatap-natap do mata ni Jakob, tutano hatu buan ni eme, dohot anggur, sianaka langit nape, saya manetehi do nabur. Olak nima sahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Molo Jesus dengan nilas roha Jesus imahurupi las roha Tuhan sayami Tuhan pasti rohami
tahati dakon maha porsiau tai, songo na hinati dakon idong atta sa porsiaon di sandok portibion, rap mahitamat dok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinuboni si Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumao na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na satu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panihala Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian kor Gloria.
tabegema tikting namasa di bagasan mingguan. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas mahdita salutna amang inang, tatangyok kema titing di mingguta sadarion. Minggu Septuagesima sada Februari 2026. Sada goar ni mingguta sadarion ima minggu Septuagesima namar lapatan 70 hari andorang sohaeon topik ni mingguta ima martua di bagasan Tuhani. 2. Pandidion Nabadia di hari Minggu sadarion Minggu sada Februari 2026 di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia di Parmingguan pukul 10 WIB tu sahala yanokon bawa ni huratai. Tolu partangyangan pamuhai di WIK PHD Learning Calon Sintua dot CD tahun ajaran 2025-2026. Partangyangan pamoy di WIK PHD Learning Calon Sintua dot CD tahun 2026 di Patupa di Bagasan 2 hari ima di hari Senin dot Selasa tanggal 2 Februari 2026 masuk pukul 10 siawib. Maringanan di ruang ibadah. Jadwal namar kor di Partangyani ima di hari Senin kor Maranatha, kor Eklesia, kor Wik 2, kor Inahana, kor Gloria, kor Kantate Domina. Di hari Selasa kor Wik Sada, kor Sending, kor Inakamis, kor Wik Saplonom, kor Amawik Sada, kor Gita Kasih, kor Amasion, kor Marturia, kor Ama. Tuganup ruas naso anggota kor, boima mandohoti pertanyaan pamuhai mahite nama milit sada sian ari nang ditontuan ni hurata ima di hari Senin manang di hari Selasa. 4. Pertanyaan wik Uriata Patupahom pertanyaan wik di Bagasan Saminggon ima hari Kamis 5 Februari 2006 di wik pitu. Keluarga Nyonya T. Silitonga, Inang Orlina Boru Pakpahan. 2. Keluarga Sintua James Irianto Silitonga, Inang Dr. Sandri Japolo Boru Marbun. Masuk pukul 10 siawib 19.30 WIB. Alamat di RSG. Pinangido Turuas Wik Pitu Asaro Mandoti Partangani. 5. Panitia revitalisasi gedung gereja, fasilitas dan lingkungan gereja HKBP Pasar Minggu 2026. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Onom rapat panitia tahun transformasi 2026. Pinangido tusude panitia lahomandohoti rapat pertama panitia tahun transformasi 2026 nadi Patupa di hari Minggu sadarion. 5. Minggu sada Februari 2006 masuk pukul 10.30 WIB sampai selesai inganan di RSG. Agenda kegiatan IMA persiapan launching orientasi pelayanan 2006 transformasi pengajaran iman di tengah keluarga.
2. Rencana tiap-tiap seksi dohut kegiatan. Tolu Parnasari, titingon ma sekaligus songon undangan tu panitia. 7. Dakdanak nasorang. Di bahasa-bahasa ontuata dosada dakdanak bawah na di hari Senin 26 Januari 2026 di keluarga Samuel Sunsin Raja Guguk Inang Sri Bulan Daili, alamat Jalan Pertanian Tolu A, nomor 35 RT 012 RW 04 Pasar Minggu, masuk Wik Onom. Ipasdo daknanai songoni inang natorasna. Walu ruas naim baru. Mulai sadarion Minggu sada Februari 2026 nunga di jalo gabe ruas nihurata ima keluarga Nyonya Sirait Inang Sumiar Roma Boru Siboya Dohut Sahalak Yanokon Nasida. Alamat Jalan Haji Harun 4 nomor 105 RT 007 RW 007 Ranco Tanjung Barat Jakarta Selatan, masuk Wik 10 Pitu. Nomor registrasi jemaat 10 Pitu Sia Walu Onom, pindah siat anggota jemaat HKBP Resort Perumnas Tangerang Distrik 20 Sada Banten. Sia ruas napinda di Bagasan Minggu Sadarion Minggu sada Februari 2026 nunga pindah anggota ruas nihuriata ima keluarga Joni Marulitua Sitorus Inang Dinarta Boru Pardede Dohut dua alak Yanakon Nasida. Alamat Jalan Swadaya 2 H nomor walu F Tanjung Barat Wik Sada, pindah tu HKBP Jati Asi Resort Jati Asi Distrik 10 Sia Bekasi. 10 Naeng Marbagas Titing Parjolo Naeng Manjalo Pasu Parbagason Ma Rajes Pesta Maruli Lumban Batu anak ni Amata Dr. Andus Laronsius Lumban Batu tubuh ni Inata Resti Boru Saragi. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung Gang Anyar nomor 2 Sada Wik 10 Onom, anggota jemaat AKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dot Naeng Horonna Dolita Esther Boru ni Amata Herman tubuh ni Inata Rastini. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung Gang Anyar nomor 2 Sada RT 007 RW 007 Jakarta Selatan, Wik 10 Onom, anggota jemaat AKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamas-masuan di Patupa di hari Jumat 14 Februari 2026 pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Ruas Namonding. Nah di hari Rabu tanggal 20 Januari 2026 nunga jumolo monding Inata Mari Boru Lumban Tobung umur 53 tahun Parsonduk Pulun ni Amata RB Simanjuntak Nahinan. Alamat Jalan Muara nomor 84 RT 00 Sada RW 007 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan, masuk wilayah 10 Pitu Tatangyak Koma Asatibu Tarapul keluarga Namarsi Tauroni. 12 Ruas Nihuriata Namar ulang tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasaton. Selamat ulang tahun Matu Hamuna Saluhut ruas namar ulang tahun. Hatu Tubuh Dohut namar ulang tahun Parsaripeon.
Mamuka siang tanggal sada sahatu tanggal 7 Februari 2026 goar-goarna marulang tahun boi mata ida di buku Warta Jemaat. Hata ni debata gabe ujahon ni las ni rohatai di enet dosian Efesus 5 ayat 20 manotong mahamu mandok mauliate siala salutna tu debata ama di bagasan guar ni tuatta Yesus Kristus 10 tolu ruas namar said tu akka ruas namar said na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, dirawat jalan dohut akka namar said menahun dohonon namima saya di pasu-pasu tuatama sude pangubation najina lopuna tibu mamalum parsetoni tatangyakon mas nasida asa tibu malum siam parseton daftar gor-gorna di bagasan parseton boi mata ida jalata jaha di buku Warta Jemaat titing naso di jinahon dohot parhepengon ni huriata boi mata jaha di buku Warta Jemaat naong di parade ruyata songonima titing dihita di bagasan mingguan tabegema sosialisasi siam panitia revitalisasi gedung gereja HKBP Pasar Minggu. Shalom. Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Saur Sirait, Amang Inang Parlado, Amang Inang seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, serta anak-anak kami Naposo Bulung Remaja, baik yang hadir saat ini di gereja ini untuk mengikuti ibadah maupun yang online. Puji syukur kita panjatkan pada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih rahmat-Nya. Kita masih diberikan kesehatan untuk bisa beribadah pada hari ini. Amang Inang kami dari Panitia Revitalisasi Gedung Gereja, mohon izin waktu Amang Inang sekalian sekitar 5-7 menit untuk menyampaikan beberapa hal terkait skop perbaikan yang akan dilakukan, kebutuhan biaya serta beberapa hal lainnya. Ya, sebagaimana kita ketahui bahwa saat ini jumlah jemaat kita di HKBP Pasar Minggu 1052 KK dan rata-rata tiap minggunya itu sekitar 1000 jiwa yang ada di gereja kita, baik di kegiatan gereja seperti PHD, kebaktian, kur maupun yang lainnya. Mengacu pada hasil laporan Badan Audit Huria Pasar Minggu tahun 2025 terkait dengan kesehatan dan keselamatan gereja yang merekomendasikan penataan pada hal-hal fisik seperti penataan ruang tertata rapi dan sebagainya, di mana memperhatikan kondisi gereja pada saat ini. Kita melihat bahwa beberapa kebocoran pada ruang ibadah khususnya pada saat hujan, kemudian diperlukan adanya penataan dan perapihan kabel listrik. Kemudian juga beberapa kali kita mengalami kendala sound system sehingga diperlukan modernisasi sound system untuk menunjang pelayanan gereja kepada jemaat, dan juga diperlukan penataan lingkungan gereja seperti kita lihat pada pagar depan gereja maupun yang ada di dalam gereja kita seperti kita lihat di RSG lama khususnya untuk partisi portable rolling door dan sebagainya. Berikut ini Amang Inang setelah kami melakukan pengecekan, perlu kami jelaskan bahwa di rapat Huria di Desember 2025 yang lalu telah dilakukan perhitungan estimasi biaya untuk semua skop perbaikan yang dibutuhkan dalam penetapan anggaran, yaitu sekitar 780 juta rupiah. Setelah kami melakukan pengecekan fisik, kami juga bersama dengan konsultan profesional dilakukan estimasi biaya dari pengecekan fisik dan juga perhitungan luasan
atau cakupan yang akan dilakukan revitalisasi biaya di 2,3 miliar. Kemudian kami melakukan pengecekan mana yang prioritas, dilakukan prioritas dari semua pekerjaan atau semua skop perbaikan oleh panitia itu di 1.886 juta sekian. Dan dari hasil keputusan bersama pada saat di rapat pleno panitia bersama para tahun dan disetujui di Sermon Paralado di tanggal 28 Januari 2026, inilah biaya yang dibutuhkan, yaitu di 1.526.157.000 sekian, di mana ada beberapa memang dari skop pekerjaan itu yang tidak masuk di dalam revitalisasi 2026, yaitu untuk perbaikan tembok dan gerbang kompleks Rumah Huria sebesar 279 juta rupiah tidak termasuk. Jadi yang kami masukkan sesuai dengan keputusan adalah yang paling prioritas adalah untuk gerbang dan tembok yang ada di gereja kita karena kondisinya sudah cukup miring. Kemudian yang kedua juga untuk pengecatan dan perbaikan plafon gedung fasilitas 218 juta sekian, itu nanti untuk direvitalisasi yang akan datang karena kita fokus untuk yang ada menunjang di gereja kita di gedung utama. Kemudian yang terakhir adalah beberapa tambahan pemeriksaan lainnya yaitu senilai 118 juta, itu juga di take out. Berikut ini adalah detail rincian dari skop pekerjaan revitalisasi. Ini bisa dilihat amang-inang sebagai penjelasan. Nomor 1 terkait dengan pengecatan dan perbaikan gedung gereja dan RSG, gitu ya. Biayanya itu adalah dari tadinya pagu 100 juta naik ke 279 juta karena ini setelah menghitung untuk semua luasan atau cakupan yang akan dilakukan perbaikan. Kemudian juga beberapa kebocoran di gereja kita ada beberapa titik. Kemudian yang kedua terkait dengan tembok dan gerbang gereja. Nah ini kemarin kenapa dari estimasi cukup meningkat karena setelah dilakukan pengecekan fisik bersama dengan konsultan bahwa kemungkinan diperlukan untuk perbaikan di sisi fondasi itu yang cukup biayanya cukup mahal. Kemudian selanjutnya adalah perawatan gedung RSG, ya ini sudah dimasukkan juga. Kemudian untuk gedung fasilitas atau pengecekan perbaikan dak plafon dan sebagainya, ini yang kita masukkan sebagai prioritas 2 karena prioritas pertama adalah yang ada di dalam gedung ini. Kemudian juga perbaikan instalasi listrik ruang ibadah, RSG dan fasilitas. Ini sudah kami masukkan juga di dalam skop yang di tahun 2026 ini. Dan kemudian terakhir untuk penggantian sound system beserta instalasi di ruang ibadah. Ini beberapa kali kita permasalahan di dalam sound system, harapannya setelah dilakukan modernisasi, kemudian nanti sound system yang ada di dalam gereja kita akan yang masih bisa dipakai akan ditaruh di RSG lama supaya tidak ada yang bisa kita optimalkan. Kemudian terakhir ada tambahan untuk terkait dengan perbaikan lantai toilet kamar mandi selasar lantai 2, sebagaimana kita tahu sering bocor dan sebagainya, nanti bisa kita lihat sering genang. Lanjut. Ya berikut ini Amang Inang, jadi pengecatan dan perbaikan gedung gereja dan RSG untuk eksterior. Kita lihat bahwa pengecatan terakhir itu dilakukan di tahun 2015, di mana kondisi saat ini cat sudah mulai memudar dan kusam. Next. Kemudian direncanakan nanti akan seperti ini, harapannya bisa kita dilakukan untuk eksterior semuanya. Kemudian di dalam interior kita lihat kondisi di atas langit-langit ini juga sudah mulai kusam. Dan direncanakan setelah pengecatan bisa kita lihat bersama visualisasinya. Kemudian untuk kebocoran gereja kita lihat yang sering bocor di sebelah sini, ember mungkin masih ada, Amang Inang sebelah sini dan sebelah sana, gitu ya. Yang kebocoran di beberapa titik, kita lihat gambar yang sebelah kanan itu adalah kondisi
di atas ya, memang yang kurang baik. Kita lihat memang perlu untuk perbaikan. Begitu juga yang di gambar selanjutnya itu adalah kondisi di atas gitu ya, yang banyak yang perlu dilakukan perbaikan, dan ini adalah rencana perbaikan secara menyeluruh, poin 1 sampai dengan poin 6. Nah, ini juga nanti akan direncanakan dilakukan overstake untuk dari sisi atap gitu ya, untuk mengurangi kebocoran-kebocoran tadi. Berikut adalah dinding pagar dan gerbang gereja kita, Amang Inang. Dilihat kondisinya memang sudah agak miring, mungkin karena posisi tanah kita juga, gereja kita miring gitu ya. Jadi ini yang akan kita lakukan, kemungkinan perlu untuk dari sisi fondasi dilakukan perbaikan. Nah, untuk penggantian secara menyeluruh itu diperlukan pekerjaan fondasi, kemudian dinding pagar dan gerbang pintu masuk sebanyak 3 buah dari kiri ke kanan gerbang kita. Dan ini adalah visualisasi bentuk pagar secara keseluruhan nantinya, Amang Inang. Kemudian untuk RSG di gedung RSG lama, nanti di sini akan dilakukan pekerjaan pemasangan plafon karena saat ini langsung ke langit-langit. Kemudian juga perbaikan instalasi kelistrikan AC dan lampu serta pemasangan partisi. Ini khususnya untuk anak-anak kita sekolah minggu, terkadang partisi agak susah untuk yang sekarang ini ya untuk digunakan. Berikut adalah visualisasi untuk setelah nanti dilakukan pemasangan partisi. Berikut ini adalah untuk yang terkait dengan skop perbaikan instalasi listrik dan pergantian sound system. Nanti akan dilakukan perapian. Next. Ya, di mana nanti untuk sound system, kalau sekarang kondisi sekarang ini untuk petugas live streaming beserta dengan komputernya ada di luar dari ruang sound system, nanti akan dilakukan visualisasi seperti yang di kanan ini, Amang Inang. Jadi sebagai bagian kesatuan antara operator dan juga sound systemnya. Kemudian juga ada penggantian panel distribusi dan penataan ulang instalasi elektrikal, serta kita akan lakukan pemasangan 3 unit penangkal petir baru karena ini sangat berpengaruh, yang saat ini tidak berjalan untuk menangkal petir, sehingga kita melihat mungkin juga berpengaruh terhadap alat-alat peralatan elektronik di gereja kita. Nah, ini yang terakhir adalah untuk perbaikan lantai toilet kamar mandi selasar lantai 2 gedung fasilitas. Setelah dilakukan pengecekan, kemungkinan disebabkan karena kemiringan elevasi yang kurang gitu ya, sehingga akan dilakukan perbaikan pembongkaran dan juga peninggian lantai koridor luar toilet sehingga bisa dipakai dengan nyaman. Berikut ini adalah target dan sumber dana Amang Inang. Jadi untuk yang pertama kontribusi dari wilayah dari WIX sada 110 pitu. Target dari kontribusi atau tok-tok ripe jemaat 2026 kami mengharapkan 750.000 per KK, sehingga diharapkan total kontribusi sekitar 554 juta. Serta kami juga mengharapkan dari kita semua untuk janji iman, khususnya untuk revitalisasi gedung gereja, fasilitas dan lingkungan gereja. Kemudian poin kedua adalah terkait dengan target kolekte atau amplop pembangunan revitalisasi. Kalau bisa dilihat di sini Amang Inang memang turun 27% karena memang direncanakan untuk amplop ini akan periode pengumpulannya hanya 4 bulan dari bulan Februari sampai Mei 2026. Sedangkan pembangunan sebelumnya itu di 6 bulan. Dan akan dimulai pada tanggal 8 Februari atau di minggu yang akan datang. Berikut ini adalah untuk per masing-masing wilayah yang nanti akan disosialisasikan masing-masing oleh Sintua ataupun calon Sintua di wilayah masing-masing Amang Inang. Berikut ini adalah rangkuman. Yang pertama bahwa skop pekerjaan revitalisasi tadi sudah saya sampaikan terdiri dari 6 skop. Kemudian total biaya di 1.526.157.000 sekian. Kemudian
yang paling penting adalah kegiatan revitalisasi ini akan dimulai itu besok Amang Inang di tanggal 2 Februari 2026 dan direncanakan untuk dapat diselesaikan pada tanggal 31 Juli 2026 atau 6 bulan. Kemudian tadi sudah kami sampaikan penerimaan dari kontribusi jemaat, janji iman, amplop pembangunan dan lainnya. Untuk itu dimohon dukungan dari kita semua. Kemudian poin kelima, selama proses revitalisasi ini bahwa semua parkir bisa digunakan, tapi ada beberapa. Yang pertama, toilet di lantai 2 gedung fasilitas tentu untuk sementara pada saat perbaikan ditutup. Kemudian lokasi pertokoan di samping gedung fasilitas sebagian akan dipakai untuk gudang barang. Kemudian eks kamar OB di samping rumah Huria 4 akan dipakai untuk tempat menginap tukang. Dan yang terakhir, sebagian area kosong di belakang konsistori akan digunakan sebagai gudang sementara. Jadi songonima hatorangan sian hami Amang Inang panitia terkait rencana revitalisasi dan perbaikan gereja kita. Untuk itu dalam kesempatan ini kami mohon doa dan dukungan kontribusi dari kita semua Amang Inang agar proses revitalisasi ini boleh berjalan dengan baik. Kiranya rencana revitalisasi dan perbaikan gereja kita dapat berjalan lancar sehingga semua kegiatan pelayanan dapat dilakukan dengan lebih baik lagi. Demikian dapat kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate Horas. Tabegema ende puji-pujian sian kor ama.
Marende mahita jala taparade bema peleata. Tujuanmu Tuhan sama diriku, bagaimana bertolong. Kamu Tuhan melihat nantinya diriku dan meragapi. Lumpurus bisa menang.
dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu inang amang uriani Tuhata. Hatani debata nasaur di tonga-tongata di minggu tasadarion minggu Septuagesima. 7 hari, 70 hari adorang so hari haheheon. Tarsurat do di Evangelium di Matius bidu 5 ayat sada saha rudi ayat 12. Matius bidu 5 ayat sada saha rudi ayat 12. Tajaloma hatani Tuhata tatangi homma hatana hujaha homma dihita. Asa dung di ida Yesus halak nasai toropi nakok maibana tusada tor jadi hudul madisi dungi didapoton aka sisian nama ibana dungi marsuara nagugu maibana mangajari nasida nin nama mertua mana pugus todi ai di nasida do harajau banua gijangi mertua ma namar sakroha ai siapula do nasida mertua ma nalabok roha ai teanon nasida do tanoon mertua ma nama uas male midahati koran ai sibabu surod do nasida mertua ma na asiroha ai sia-sia do nasida mertua ma parroha na ias ai idaun nasida do debata mertua ma si bahed dame ai guarod do nasida anak ni debata mertua ma na pinauru-uru ni halak ala ni hati goran ai di nasida do harajau banua gijangi mertua ma hamu molo diicahi halak kamu manang di baburu-buru manang di batubu-tubu ragam ni hata naroa naso tutu dopak kamu alani au las marohamuna jala marulupulup ai gudang do upamuna di banua gijangi ai songonido di baburu-buru aka panurirang najumulo siak kamu ido saha ni hatani Tuhata nagabe unong jamita pangajario doho panidangion na pinasahan ni debata marhite Yesus Kristus tuhita di bagasa tikyo jala molo topik na di patomu-tomu dihita mertua ma di bagasa Tuhani berbahagialah di dalam Tuhan. Dihamu kadainang damang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Obartu titing dohot, obartu introitus na pinasaha ni perminggo to tuhita. Nungabongot kita tuminggu minggu parjulu si taono ni Tuhan Yesus. Ngadi taringoti di son 70 hari nari ma marulubulub jala marlas ni roha hita marhite-hite pajak konota dihaheo dihamonangan ni Tuhan Yesus Kristus manaluhon sibolis do banua toro jala dibonai do minggu tasadario minggu Septuagesima marhite-hite hata na maripola marhite-hite pangajaran na marsituhu asa ujak jala marujah di bagasan ngolu ni akan aporsea di bagasan ngolu ni akan asumobba debata
di bagasan ngolu ni akan nagyo rohana tua kaluhutan na pinarbadian ni debata songon na adar di bagasa tikyo di parminggo taon asa unak salpu boti para saurat ta doho debata asa unak holan mardala cabing par pungota par deota par korota par tanyangota doho sude akan ngolu keberagamaan asa anggiat ujak jalan mersituhui margurasa di bagasan perdalanan ni nguluta marparbue jalan marpakorhon tuaka ulau na marsituhu di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta asa ido na hinirim ni debata siya kita ganuk marsada-sada jala ido na hinirim ni hata ni debata dihita di bagasa tikyo adong do nama bociri wasa iko pasahato ni Jesus Kristus nagabi rule mode ngolu ni aka na mangihutto ni mana ngolu ni aka nong marnida halonga ngabulon ngolu ni aka no pinabusur ni debata di si pangano perdagingon doho di si pangano partodion ngolu ni aka no pinamelum ni debata sian sahit perdagingon doho sia sahit partodion itu unang gabe songo tudosan na binahan ni Jesus Kristus 10 na pinamalum na alay pigaro na mula pigaro na mula sada ang gunaing iko 10 mamula kake unang lacuarong na sumula unang ditubu-tubui hata na siyai na itolaw do marjamita nina dak na marjamita lao memang na itadikon do nga marulup-ulup nga mirjahirjak gabe lupa kacang akan kulitnya itu tuh unang manet cowoni hita sapala rohi tu bagas joroon nagabe sada napinato mutomu ni panadauta napinato mutomu ni panidengyotta napinato mutomu ni akan tajalo di sisi nyetanoon di saluhu perdalanan ni ngoluta saha rodia katikin waing nang saha tua katikin ro naing mabutul-butul marpakorho nadinggan naing mabutul-butul marpakorho jala marparbue berdampak yang baik nangpe iku dalanat tarototong dalana marnakut wedi nangpe iku narubat tarototong ragam ni akapagabati nangpe tuaka nok pinamalum ni debata saya rodo pe manggui gotikta nangpe tuaka nong nilehon ni debata si pangano ni pardaging doh partodion saya tong dope adong na manggugay saya tong dope adong na manosak saya tong dope adong na mangana-ana nguluton asanggianya humatok tinggang asanggianya humatok terjulung asanggianya humatok rungkang alay tayo ma danga pala obbe nay baru na tabigi taringo tuaka to tangan taringo tuaka na pinaburu-buru taringo tuaka na pinahata-hata taringo tuaka na pinukapukan ya kajolma hata na sositok taringo tuhita anggo akapanurang na berjulipe nunga dia dobi akan na hisongoni idokan ye unang gabi masal puhu pakilalata unang gabi masal puhu reaksita gabi reaktif molo adong na parwarwa hita ala no baga du hitaon uban nagawi di parwarwa itu to au urwa hita dak parwaw nabi au ujagu hita dak petua ton nabi dia akan mengihutun Yesus dung jolo di day hinatong gini pabahenan ni Yesus dung jolo di jalo pasu-pasu sia simat jalo ni Yesus dung jolo di tayon nasida songo dia Yesus manangiako si pangonon manangiako nakana marsahit manangiako nakana sarion dihutun nasida ma Yesus marongo mamma edak sirak turpu jami itu sebidu obat perikop na berpudi setelah Yesus melakukan banyak mujizat, disembuhkan yang sakit, diberikan makan yang lapar, dan lain sebagainya, mereka mengikut Yesus. Ngaporsian di sini belum tentu. Ngaitan dan di sini Yesus belum tentu. Di sana kepertikian
roh Yesus mandok ala nong butong dohamu bah nagabe roh hamu mangito nau ala nong didahamu do kalongan aku banu bah nagabe roh hamu musi mangido kalongan atu anggun waing dang bahonokku be halongan atu hamu alai togi honokku mahamu gohakku mahu mariti todiku jala papor hatokku mahamu tutonga-tonga ni portibion asa marpanidangi hamu hati dakono muna na idamuna hati dakono muna na binereng muna hati dakono muna na hinilalamuna gabe pamangakku mahamu gabe representasiku mahamu gabe bukti kehadiratku mahamu imatir ket na tumibbo di haroroni Yesus Kristus tonga-tonga ni portibion hobartu perhataan ni paragit dan kaning dinaro Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni portibion laho markuado manegai ulau nyaka sibolis laho manegai ulau nyaka sibolis jenunga dibuhai per minggu taupe di bagasa tikion songo dia do jala ahado sakap ni haroroni Tuhan Yesus Kristus jala ahado uno ni para saurate di Septuagesima laho manegai ulaun ugasan ni sibolis di haroroni Yesus Kristus tu tonga-tonga ni portibio idona kaninginang ditangiang pamuhai roh Tuhan Yesus laho menegai ulaun ni sibulis alani naeng pakion na hita kamang do taminek saluhuk naeng jakonon na hita sudi dinaro hita tu bagas joro na badiyo asa unang marisuang akan atoropi naro mangitut Yesus asa unang marisua kita naro tu bagas joro on unak kolan neng patorop si bajujung unang alani kolan na merkuri do teh unang alani akan nabu terdiri itu kan itu tuh doh keluarga ini nama terdiri atar torok lu hidung nih unang alani alai botul siapa na dauku sia sihol ni rohaku neng pajupang ado Yesus jalan neng caloku ma akamuti hana arga siap parsauraku doh Yesus merhiti pada mingguku benukku ma itu bagasan minggu tu bagasan ngoluku tu bagasan perngoluku ganup si ganup are aduh si bono tak kamang dokter menang om matur pu jami tanah saha anggu di parguru melu na julu ngahapil mate unita roho teh berguru melu do hamna julu marang kila do aku na kila iso anggu hai berguru melu do lu bisa tahu do ai torido guru tu hami apil hatwaun nawelu itu teh tabani lasma rohamu itu tuh ayat 10:2 itu hatuaun nawalu tabbalasma rohamu ayat 10 sada doh ayat 10:2 yung hafal mati ji odorul mode ni ngolu ni hala Kristen dang naneng dono ni turpu horu pani asa gabe kana pugu citao daw sutung gabe salah kaprah hita tak ya diajari di bata jala memang tak kalau mau nuruan di bata gabe na pugus akan ay nupana siya kronologis panopao pesa sitong na gabe akan namora do hita gari ada namora jong gabe ikon akan namora do hita gabe ikon akan napistar gabe ikon akan nagugu natugus jala nabongak mardohar ninna betul-betul dipenuhi oleh berkat dan karunia Tuhan. Alani turpu jami tadi hita di bagasat tikyo naing paujako ngoluta hendak meletakkan hidup kita di kaki Yesus, di hadapan Yesus. Siapa kita sebenarnya di hadapan Yesus? Sudah kita akan api namoran ni Yesus. Sudah kita akan nong minemehan ni Yesus. Sudah kita akan nong tinongopangan ni Yesus. Nauk sinulangan ni Yesus. Nauk pinamalum ni Yesus. Naung gok akan pasu-pasui. Asa unang beadong mulak tubona. Unang biarong kembali ke habitat semula. Duk pajupang doho Yesus, pajupang ma. Dung marsaur doho Yesus, betul-betul ma marsaur. Dung makatai doho dewata, totong ma di bagasang nguluna, sai hirana torusi mana makatai doho dewata. Meneng nai marapatan ni Immanuel rupani, Immanuel
dongatta ma debata bisa dok gulmi ningolutta ikkora jumatta na dongatta do debata asa unang sanga pamangat taon asa unang sanga pikirat taon asa unak sanga rohat taon manirpang sian lomone rohani debata unang adong napaburnang dirina unang adong namanenganengahon unang adong namakagijjakon hidupan nagabe di pajosok Tuhan Yesus tua kana toropi tua kasisianna asa unang adong songon hala parisi nia konteks ni hala parisi nama dok ketika Yesus masuk ke Yerusalem gok akajoloma dok mengelukan enu nga masuk kita tu zaman ni tu partikili ayo nga minggu sitahun Tuhan Yesus ditikiro Yesus bongo tu Yerusalem aharo tahe dakoh Yesus haludi anak ni haludi buru-buru sada itu kan dungi sudi makajolma mami aku sudah karating-rating hau yang layak sebagai perdemadani dan akan asik mengelulukan Husanna pinujima Raja Daud anak ni Raja Daud ni Roma ra Parise di tengah-tengah ini sida mengilu-ilukan pasal matok suaranya sida dok matong makohom ni sida ni kan ni Roma hata di Yesus nama dok ahri doko mulu mauhum na sida makuling manang betu ke betu ni neng dohono na di si botul mah unang arong kamuflase unang arong na masipaula unang arong na patapak diri pulik padoha nung arong ditiki mangadong silang ni Kristus rupani tulanggatan na pinarbeden Yesus songon na tamahi tarupani songon na alim alay duktudal siyanon iko teta mahalim bahkan iko buy gabi malim ilo tahe iko buy gabi pamangan nau gabi perhitian ni debata laho pasahaton akan narikot akan nadinggan akka si pasahata na suman laho membangun laho pasikop akan punya pasu-pasu ni debata iko parhasyangon na pasui asa gabi pasu-pasu mana unang gabi mamusa unang gabi mengintimidasi unang dieksploitasi hahurangan na keterbatasan na alai betul-betul mengaduk Tuhan bangsa parasian di debata selalu menjadikan Tuhan sebagai prototipe bukti prototipe tingkah laku perbuatan dalam kata pikiran dan kenyataan dalam perbuatan imahatuwa unawalwo tak pola pa jorok jadi sedai meng nabiga mabat orang aku kamang dot tamina mertua mana bugos tordi ai dinasida do harajaon benwagijang dibuhai hatua una berjulu jala di paujung dohot hatua una berwelu nama dok mertua mana pina buru-buru ni akka halak alani akka hati goran ai dinasida do harajaon benwagijang na bugos tordi dohok na pina buru-buru ni akajolma alani hati goran marujung di bagasan sada baga-baga nagok jalan hot harajao benua gijang ketika kita berbicara soal benua gijang tak pula lau pikirata di dia do benua gijang ni di dia do surgui mari tongat-tongatan wae dia sudah hadir jalahi tadu mangidui saya Roma harajaumu di benua tongo songon dari benua gijang ada pola bos kunoku da pola sukunoku isi ma berjolo rotusi tak pola
Na pasti nunga di tonga-tonga tabe harajau benu gijangi. Nunga di tonga-tonga tabe harajau ni debata. Nunga robi Tuhan Yesus Kristus laho makar hari, laho menegai ulau ni sibolis. Nuang tindakat tama. Masih bahenota. Gabe sada bagian nasotar sirang sia sakap ni debata marhite-hite Yesus Kristus. Asatung sakan, asatung takas, jala asatung tadi harorota. Dohok kehadirat tadi tonga-tonga ni galuk akka para saurata. Alani i dang jurus benua toru, dang jurus benua tonga, dang rumus benua toru do benua tonga, alai rumus benua gicang ko. Na naing pasahatu ni debata tu hita. Dang nagabe naing oruan, manang naing tungguon ni debata, hamorau tai, hagugo tai, hapistarat tai, asa gabe serep kita di hadapan di debata, asa gabe labok kita di hadapan di debata. Justru naik tugun ni debata do akan napi nasu pasu do hamusa luhukna alai ingok ma pasu napi nasaha di debata, hapistar napi nasaha ni debata, hamorau napi nasaha ni debata, hagugo napi nasaha ni debata. Ikut gabe pilihan na marhaduhuan doi, ikut gabe pilihan na hucus doi di hadapan ni debata, marhite-hite napi narhasyang mudenggan di tonga-tonga ni perjalanan ni ngolu. Itu mulu pe mamoraho, mulu pe gok akka pasu-pasu dihita, mulu pe guguk akka narikot di tonga-tonga ni ngoluta. Umur nagajang, hahi pason, hamoraon, hagabion, hahi pason, doho ragam ni akka jabatan-jabatan. Ikut rajumat tadui ketika kita di hadapan Tuhan itu tidak ada apa-apanya. Tanga do ni, hai sen debata do saluhu. Daktar ni mangalehon haluau ni dihita. Gari ada mulu huduk nai. Daktar ni mangalehon lasmi roha dan kenyamanan bagi kita. Budu mungkin maralo tu di bahala. Ale noeng dak sautik noeng akan nong sikok akan napi nasari-sarina di Portibio, maka tidakon ternyata bukan ini puncak sukacita. Dung dapok na jabatan, dung dapok na hamorau, dung dapok na kekedudukan doh dan kana asing. Umur na gajang song nerok ni halak bataki hagabion hasangapon. Dohot hamorau. Ternyata dangi. Nang pedang bui pungkirete. Dang bui doh honok udang rikoti dihita. Itu teh. Itu dah. Uang tidak menjadi segala-galanya, tapi jika tidak ada uang rasanya seperti song na mati. Itu tadi. Itu bah. Tam gak usah kui. Bergawe sudah mulu madok, mulu hudok dang rikuk dia hebi. Itu kan? Kamu pi murgawe sudah mulu hudok kamu dang rikuk dia hamu kedudukan. Ale ketika itu diberikan Tuhan, aduh terjadi. Ternyata tidak sedikit nama nengau. Itu benda gabe dau adora sutur puho disurirakon di Jeremia. Asa unang adong nama kegijak kuna di mana be. Jeremia sia ayat 22 terus dorang ku bahasa hati. Unang ma di tengahon na gugu haguguonna. Unang ma di tengahon na bisu habishonna. Unang ma di tengahon namora hamoraonna. Alai mulu neng marlas ni rohi mana ditatak matuhani asa dihilala ternyata ini semua tidak ada. Dang neneng madokon singkir konot tamo, dang neneng madokon ala barusan sosialisasi pembangunan bah anggo doa ang pedita sudi mah pas satu dangar ke pelapatan non ku pas mau tu gereja lau pembangunan ini daung dak pula satu ngape ngai mana ini manang 10 por sepe ngai mana ngai hebeti mah go bisudi saya ada 1,5 miliar lo itu kan. Jadi ya me, dihita sudah. Anggu dia muka belgehia ni. Ali mulu sudah hita, baru belga dopi, baru naik. Saya mau jawab, belga dopi. Pola 10 halo pola sekorang mau dapat mengelusi. Anggu nasi bulau, tengok pembangunan ni batu sih, tidak kan? Itu bah.
siap pembangunan at pare biar udah takta dah. Tapi ngoti, arok udah beda dotta. Dan neneng dohono gabi ulau ni panitia rupani lau mangalului dah, ngai pasahnya tuh huriai. Nah, itu. Molo sudehi ta manuhuk, molo sudehi ta makokop, molo sudehi ta mamikiri, apalagi mananyakon, anggui, sakidok mata du sudehi, amin. Itu tahe, amin. Oh mantahe, pos berohani panitia pembangunan kan, nakaning itu harus dititipun amang tolong amang inna, bah memang itu. Mulu sosialisasi na situ, boynya tuh ko na situ, dak pola riko sosialisasi. Dak pola dohono na tuh hitaon gugutan na somma. Dak pola dohono taru pani na somma janji iman doh lanak kanasi. Makatai mahamu dijauh doh sude akka ina ama. Dak polai. Au butuh ko na sida. Jala memang dak na tuh hita mangalu-alu na sida, pos rohamu. Dak na mangalu-alu na sida tuh hamu. Tu dewata do mangalu-alu na sida. Cuma dipakai wadah dipakai per minggu to lahu mangalualu tu debata ang giat diukap debata si pareon ni ruas ni huria hagawi pasar minggu namar minggu jam 10 pagi di apala hari perjolo di bulan Februari atari do rupani yang go sakap nesida banggo so tarukap ni debata bi wak si pareon ta beraku to bi itu kan muludang tarukap ni debata bi rohatta lahu manupahi nian husuk kunakan yang situa ay minggu sadari do tahe perjulu lau pilihan amplop idau minggu narodo ninna upik ngabu rabu hauton mangati itu angguan no pilihan tu pembangunan sekatok pudi majolo una katung julu apalagi ka ama sekatong pudi atu siamu do katok pudi ah se dompet una ngapala nau pinasisi muna mana nau tinukar muna di luaran se dompeti majolo tong soni nang akaina tak pola sude na binu muna tu gereja pasahaton wanoni no so gawe sarung dalam muna kan itu to itu so tu songon na ni si Johannes si haru bunul cahamu no Matius tului so tu songon na si Johannes di kimar jami te mana hai kamu ketulula berudak bertobatlah ninna dungi roh ala parise iro ka bungi roh halak parise mengelusi mana bungi dok si Johannes mamuse sesungguhnya anak-anak bagi Abraham bisa dijadikan Tuhan dari batu-batu ini basu tu songoni hita hidon yang dohonoku ngadi pasu-pasu debata hita sutuk si batui banun debata laho pajongjong bagas joro laho merevitalisasi bagas jor ape adong dope hita jitang nyangta dohonot ta alusta oh lu Tuhan adong dope hamidison tu pahan nami ma pembangunan revitalisasi ni pembangunan di kuliah hagai pasar minggu tahap kedua anggope tahap tulu haduan pos rohata je unang marungut-ungut ni 5 hali hami 5 hali adong memang na 5 hali kan itu tahi syukur ama maju korama baru arong do koramon wilayah 2 adong kur wilayah 2 itu kan syukur ama syukur wilayah 2 baru hado pemuse wilayah baru janji iman baru ganuk minggu amplopan do 5 hali kan pasahat tamu mai di bagasar rohan nama dok mau liate porsea mahamu dang gabi marpugut citaon mulut apa sahati di bagasar las ni roh amin ido anggo ida mula mahita di bagasar las ni rohan no martangyang mahita di jabu marpusi-pusi makatai doh akaina doh akayanako pakulingi hita sudi tabereng di bagasar rohan aja ido na pogos toddi dia merasa segala sesuatu yang diberikan Tuhan tidak ada apa-apanya dibandingkan kuasa dan kasih Tuhan. Ini gereja adalah milik Tuhan. Ini gereja diperuntukkan oleh orang-orang yang percaya untuk diberikan. Mari hite-hite pangopoyon. Imoto hamudo halus mo ditiki mangopoy gereja na jolo. Isi do penadohot. Anggo penadohot. Anggo penamangulunay. Arong do pekan amaku tabarat. Arong do perati. Dingok do perai. Manangahan narikot di tongah-tongah di bagas jorok gohan nami ma udduhor nami ma itu
Dada hola taring tu parsauran, dada hola taring tu permingguan, alai sude akan narikot. Unang arong nama dok disorupani kana poso, dang dohot tami di sini na, dohot do sude di sini. Mamuka sian na berjolo saharo di ujung di bagas joroot manangise na tariho di si na mangihu di si sude ma daga bisi tidangi jala mangudukon sude akapareta doho persuruan ni debata taringo tu hajonjongan di bagas joroot gitu. Asa unang song dang na membuala udah sutung dia dohonommu asa unang song narong di huria nami na ditikina di huta gitu arong gereja palas-palas ni apalagi digijang hera beratapkan langit. Yahudok matu situ di ujui. Tu perhaladu di si uluan tadi si. Berarti mulu neng marjamita au kemungkinan iku buanu kudu payung ngake niku. Ulu amanginin na. Mulu pala rude na to merpayung marjamita. Tak pula songonira di song. Alai nga rapita mangida. Mulu Rouda na pala doras ngamindung nak kaning gue pikiraku nak kaning memang roado maaf dah toro majunya nuda na setur tadi do bocorin oraku abi dang rouda no pak ale ngabi rekamu kan nah ditiki rouda terbocor di san saha tu saping ni ina gloria isope arong do ima kamangina jina pugus sodi namar mangmakon akan arong di mana dang di luas di bata alai sudina dio akadia na tinupak doho na pinasupasu ni di bata ikog gabe perhitian doho laho paujukon laho pasikoppo saluhuna alanilas marohata marhiti-hiti per minggu tasadari minggu Septuagesima di minggu pamuhayon manaringoti taringotu si taono ni Tuhan Yesus di pabuat tu hita taringotu si taono ni Tuhan Yesus sekaligus dui gabe paingot to kita taringotu tanggung jawab ta tanggung jawab ni natoras marianakon tanggung jawab ni sude ruas ni huria perhalado meruas ni huria apalagi di bagasatikyo tapatupa padidion na badia anggue denia kamay na kanung ngapalaw tung takasa sitong na jamita si bono muna tu bagas ganuk bersada-sada tugu geleng mi manada harajau ni debata unang adong na mekel di siapa taran tangis di siabunian itu mau bagaimana anak kita kelak itu sudah dimulai sejak dini songo dia panidangyonna di ngulu songo dia pakkangulononna di hata doh di wasu ni debata nunga ikon buheta mamuka sian nuai ye mulut buat terdiri kaya nakoto napa satu tu debata sekaligus nama jalo ulaun sian debata laho pagudang-gudang ya nakotai di bagasan asi doh tolong ni rohani debata mulu di Markus sada ayat 10 sada takasu dokone bagaimana supaya Tuhan berkenan kepada orang-orang yang telah menerima baptisan yang dalam hal ini Tuhan berkenan kepada anaknya Yesus Kristus ketika Yesus menerima baptisan kudus odo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku di ibana itak ni dia do lomo ni rohani debata dia kaya anakon na pinasaha ni debata tu hita mabangalusi alai anggo parsaurato ikko dolab tumakas ikko gabe pilihan na hucus akayana kotai ikko gabe halomon ni rohani debata di hata pikiran doho pabahenan song na hudo tu hamunan at parisada di Psalmen 130 ayat 10 pati aku bersyukur karena kejadianku dahsyat dan ajaib apa yang kau buat dan jiwaku benar-benar menyadarinya songoni manian penidang Yunusudia kayana kota ala memang ulu hita mengajari manugu-nugu aka yana kotai amen martang yang mahita ali Tuhan debata jahuba amanami lomodo roham diluhutan yakkan badia jalan nabi narbadia muduhami napi nasupasum nahinokko nungasun di pasahatu oleh Tuhan ujahan ni ngulu si hutoko
na marujahan di parsitutuon maka nguluhon ngulu na pinasahakmu asa tung takas jala sikop gabi halomuan ni roham hami hatuaon idoang gohirim ni rohanami asa anggiat gabi akan namartua hami nama jalo tupal hanguluani halah diajari hodo hamili Tuhan dia maka tirket si gohan nami si dalanan nami si hanguluhonon nami manang dia pinasahakmu hobar tu hatam neba dia nausun ditariat na posom ukir humili Tuhan di bagasan pusu-pusu nami pasu-pasu mahatami jalati roy hami lahu mangulaonca atong kupasaha jala hupagong kopok kami madaging dohotor dinami tuho pabor hak mahami ali Tuhan sudah ruas ni punguanon nama dohoti par mingguon songoninang marhite-hite live streaming asa tadi sikop ngulu nami akan na pinilikmu akan na tinongosmu tutonga-tonga ni portilio di bagasan Kristus martanya kami tuho amen tapasama pilihat ta pilihan dua songoninang pilihan pembangunan ta tapuji matuhat tamarit demahita Satu
Ya, amanginang nuaing masuk bahita tu acara padidion nabadia. Marede mahita sen bukwede 146 ayat 102 daya 2 jongjong manatoras nama buat dana tardidi. Oh Jesus naik tardiri do poso sai Roma mangaligi bukut manjalon di buana toras nasigaw ituson sai nai pasagaton na tungod danahon. Martangyang mahita aliama namin na di banwa gijang narodo hami tujulom mabuad danahon. Saya si maroham jalo ma ibana gabi anak kommu pasu-pasu jala pergugui ma ibana mangehai hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu kadongan nama buan dana si didionon tangi homma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion di nama dok akasisianna. Udai hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goan ni debata ama. Dohot anak dohot toddi parbadia. Ajari hamuma nasida mengaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingo ma sai dong anak kudu hamu ganu pari. Rasira saro ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsia doho ni didi dapotan hanguluan halai naso porsia hona uhum sugut tangi ho kamuma dohot hata nata surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat dana tutuhan Yesus asa di jama halai dipisang kasisian naima nama buat ni jadi dung di ida Yesus si sugo marohana di dokma luas samuma akada dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajaon ni debata nahututudo nahudo hotu hamu manangi sepe anggo sosongo dana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma kada danahi dia pehom matanganna tu nasida mamasu-masu nasida atong di hamuna toras hati dako kamu majolo hata ha porsia otai rak mahamu makatidakon au porsia 2 tulu ya. Atong alusi hamuma hata na husukunon na parjulu di pangido hamu nuaing di dio danahon tu bagasan nahi na porsiamuna 2 beha naulu do hamu mamuda anak komunon asa diboto jala di huton nasida hata ni debata tolu naulu do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni Kristen huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong romahamu tapasaha ma nasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai
Maju dikit. Ale Joseph Benerik Rafindra Hutapea Hudidi maho tu bagasan guarni de bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan de bata maho dihabobong umutu bagasan harajaunna olak nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Martangyang Mahita masih berdiri orang tua. Martangyak kita. Ali Tuhan Dewata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami dak dana hotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa liling-liling na. Asima roham dohok diakana toras ni dadanahum. Sai pargugui jala ajari ma nasida manugu-nugu dadana hotuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaommu. Amin. Mared dehita 147 laos jongjong mahita saluhut. Martangyang Mahita tapasah ma piliatta tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut silehol-lehon na dingkad doho nasa ulibasan na mauliutus. Kupasahat tami masyan nan lilhom tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupan hasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyo. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Jalo hamu ma pasu-pasu na siya debata, mula mahamu di bagasan damai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakut Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakut Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor ho madamena tutodim. Amin. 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 Iya. Oras madita sa luhut na akamanginang. Ala topet padidio sa darion. Di jolo mahita masih jalangan. Iba na perjolo. Na paduahon hulagi hami. Titing nakaningan dari marsugut doho selasa patupoto do pertangyangan pamuhay ni sudia kaulota Roma hita odop dia ka ari i melihat madihita